Bangladesh ni borok kubung tong phaibai khe ro. Chini ADC area o phaiwi. Bongno khe bahai jaga rw, chwng khe tang rwya wng. Chwngbo mano se nangnai. Ani video katalo jotono lamsukgo, ang miyago Solinta thangmani ani video kisa nainaidi. Tai oro sago je Bangladesh ni phainai forester jaga tongnai kagoj kwrwi bokno se rukhlainani hin sago, hwnkhe bok to Bangladesh ni phainai borok to already se kagoj salai paijak, bok to kagoj se salai paijak already, hwnkhe bahai khe se bokno rukhlainai, hwnkhe ani mote hwnkhe je Bangladesh ni phainai forester jaga tongnai, forester jaga tongnai, o forester jaga ni se kagoj tongthong kwrwi thong, je forester jaga tongnai, o borokno rukhlaina nango ani mote hwnkhe. Kagoj tongthong kwrwi thong, forester jaga tongkha mane rukhlaina nango ani mote hwnkhe. Nok tamo hin comment khe sadi. কিসের শাল বাগান? এই যে ফরেস্টের শাল বাগানটা। কোন জায়গাতে এটা? এটা ময়নামা এরিয়া পড়ে। আমরা তো এই ময়নামা গাঁওসভাতে আছি, বর্তমানে তিলকপাড়া আমার বাড়ি। আমার নাম হচ্ছে রূপম চাকমা। আমরা কথা হইছে গিয়া, মনে করেন, আমি তো লাগাইছি না গাছ, আমরার দাদু তারা লাগাইছে বা আমরার বাবা তারা লাগাইছে। কারণ এখানে তারা যদি কিছু জায়গা অংশ পায়, আমরাও তো কিছু পাওয়ার দাবি আছে। কারণ আমরা চাকমা পাড়ার বস্তির কিনারে আছে জায়গাটা, আমরাও তো কিছু দাবি চাই। সে কারণ নিয়ে আমরা এখানে আইছি এই আলোচনা নিয়ে। এখন কি হয় কি না হয় একটু দেখা যাক। এটুকু। Hono tano de. No laibo. Aki yono no kon de ni gile li ne. Agi, agi yono. Beaini babe dokhol khainai borokno identify khaiwi borokno government ni process o procedure o borokno already norjaknai. Abo wngkha first point. Second point hinkhe jodi norjakya wngkhai, tangwi norjakya abo bo norokni bwskang sajaknai. Hwnkhe tabuk committee khanai, o ek dui din ni bising committee khanai, committee khawi sanai je sabo sabo oro illegal tong, sabo onno jagani phai jaga dokhol khaikha. Borokno bo naituk karijaknai. Karimani pore kari bo rwjaknai. Borokno ang demand khaikha, jeswk dakti man, je je patta maya tongnai, borok patta joma rwui, patta ni chwng bahai khe dakti rinai, abono sakao rogwi patta rwjaknani. Abo wngkha official kam, abo official ni mote no thanai. Kintu tabuk SDM ni yago khomota kwrwi je bo nokno patta rinani, ba nokno jaga bagwi rinani. Obo district ni hoite state o thanai, state ni minister, cabinet minister, aroni secretary, chief secretary borok decide khainai je sabono bwswk jaga rinai, nwng thik thik dokhol khai aswk bosor khaijak da, abo wngkha sorkari kam. Chwng tini no rwdi hinkhe chwng tini maya nai abo. Aboni bagwi chwng bono committee khana somoi ma rinai, borok committee khanai hinwi kok bo rikha. Koidin nangnai sa? Wednesday. Budbar. Budbaro committee khanai, norok committee bai khe khanai bujui narwkdi. Committee hinkai forest order rinai SDM no. Sabo sabo bo patta o tongwi tong, sabo sabo bo forest land o tongwi tong, borokno naitugwi karinani. Jemon Bonkumari wngkha, SK Para phano wngkha. A jagao sabo sabo onno jaga nai. O kok buya je ek bosor baino jotono patta rimanai omtwi buya. Hinkhe chwng tamma khainai patta jara maya borok patta ni bagwi apply khaidi. Marinai borokno oro ta government. Ei, obono kok, obono kok. Tabuk kam tamo borok siniwi borokno oroni nornani. Bas, norya phuru chwng tei bisa malai kok salai. Kok da bujikha. Ang norokni MLA ya, o jagani MLA ya, bono ang norokni bachai kok sai. Bangla koibo are. Aro sabo sabo manani borok manai. Kuno jat naijak ya nai. Nwng Tripura, nwng Riyang, nwng bo aro manai. Khna bagre, khna bagre, sok. Kuno ek jat maya. Abo borok jodi khna di norok bo aro man thangkhe norok manai, norok maya phuru tai. Khwnaliya bini kok. Ekjon sadi. Ekjon sadi. Khoroksa sadi, khoroksa. Hani. Khoroksa sadi, khoroksa. SDM bai kok sabaidi. Panchayat o politics ta habadi. SDM bai kok sabaidi. SDM bai kok sabaidi. Ang norokni MLA ya, norok ano jukti rwna sibla ang to. Sai ang tini tangwi oro phainai ba. Tak kok pai khable. Budbaro committee khamai, committee khaman pore budbaro naijaknai. Pasta jaga. Abo, abo, Tamo khe jaga mankha ta. 20 jon, ati khemari. Ang khainai nini oro kagoj tongna nangnai ble baganni. Sorkar khainai abono. Ei abono SDM no committee khari. Borokno committee kharika, borok budbar simi mang samung solong. Borok mang khonai. Committee mang khonai. Committee je borok mang khonai. Thanda mokha.